Aha, i au e haere mai ana ki te mahi i te ahiahi nei, ki taku titiro, kua weto te ahi, kāre au i kite wai e rere ana ki te tuanui o te whare hui o Sky City. Heoi anō, ko te Rauhiringa Brown te māreikura kei te mura o te ahi i tēnei wā nei, nō reira, kāre e kore, ko ia kei te mōhio e pēhea ana te ahi i tēnei wā. Te Rauhiringa, kei a koe e te tuahine. Ā, tēnā koe Scotty, ahakoa kua pokona te ahi i tēnei wā, he nui tonu ngā pātai e tārewa ana mō tēnei take, ā, e āwangawanga nui ana te kaunihera mō ngā āhuarangi, mō ngā āhuarangi, ā, i ngā hau kino o te ahi, ā, me te tāhawahawatanga hoki o te rerenga o te wai whakaweto ahi ki te moana. Nā, i a tātou e kōrero wai ana, kia mōhio mai koutou i waipuketia ngā tūnga waka i te whare o Sky City. I kōrero mai te ratonga patuahi ki a mātou mō tēnei take. There's 400 cars in the um, building spread over the four floors, so we don't know how many are in the bottom floor. It's the bottom floor that's um, fully flooded. Yeah, so it's, it, it's, it's up over their windows, yeah. Ā, kāore e kore he nui ngā take inihua ka puta ā tōna wā, ā, i kōrero hoki mātou ki ngā pakihi o te takiwā nei, ētahi e mea ana kāore rātou kua whiwhi kiritaki mai i te puiatanga o tēnei take. Nā reira ko te pātai o ngā pātai, ka aha te kāwanatanga ki te tautoko i ngā pārurenga o tēnei take? Tēnā koe e te tuahine, Te Rauhiringa, e mihi ana ki a koe, e tū mai nā i roto i te hau me te, te ua marangai i tēnei wā, taku mōhio kei te ua ki a koe, engari e mihi ana ki a koe i ēnā whakamārama. Kāti hai.